Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 22 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Gouvernman pa'n kapab donn en logmantasyon dan lapey pandan sa 16 mwan pour ede balans logmantasyon dan pri lavi akoz sitiasyon ekonomik pei pa'n permet. Ver lafen Mars sa lannen, Seychelles ava kapab rezourd son bann problenm san ki okenn travayer i ganny aret fer travay. Napa plas pour medyokrisite e lapares dan sa transformasyon ki pei pe pas atraver. Sa i serten bann pwen ki Prezidan Ramkalawan in koz lo la dan son diskour lo Leta Lanasyon. De nouvo manm ki'n zwenn setyenm Lasanble Nasyonal ozordi i dir ki zot parti in swazir zot pour vin kontinyen travay ki zot ti'n deza pe fer dan sizyenm Lasanble Nasyonal. Bann pti zanfan dan distrik Glacis i ganny en nouvo lanvironnman sekirite pour zot kapab konmans zot parkour laprantisaz kot en nouvo daycare. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer son diskour Leta Lanasyon tar apremidi devan Lasanble Nasyonal. In dir ki lekonomi pei pe kontinyen fer byen e ki i annan en transformasyon sosyete ki'n konmanse. Prezidan in koz lo diferan size tel ki lekonomi pei, bon zesyon sitiasyon COVID, lenportans travay dir e onnet, parmi lezot pwen enportan. An sa ki konsern pri lavi, Prezidan in dir bokou dimoun ti ava swete ki i mwen ser, e la in donn en leksplikasyon ki pri komodite pou kontinyen monte lannen apre lannen, me en logmantasyon dan lapey i kapab balans sa logmantasyon dan pri lavi. Prezidan in dir ki pri lavi ki o i an deor kontrol gouvernman. Pri komodite, lannen apre lannen, i pou kontinyen ogmante. Sa ki balans sa logmantasyon, se en logmantasyon dan ou lapey. E se sa ki Sesel pa'n kapab fer pandan sa 16 mwan. Akoz nou pa'n kapab fer li? Akoz nou sitiasyon ekonomik. Minis Finans in anonse ki pou dir, si lekonomi kontinyen fer byen, sa lannen nou pe regard posibilite donn dimoun en logmantasyon. E sa logmantasyon, se pour li kapab koup sa lenflasyon. E alor, annou regard en pti git ki'n arive Sesel, kwa ki'n afekte nou. Premyerman, kou komodite lo en nivo mondyal in ogmante. Tou Seselwa ki vwayaze, i dir avek ou, lontan i ti al Dubai, i ti ganny sa. Lontan i ti al Moris, i ti ganny sa. Sid Afrik, menm zafer. E zot zistwar se ki ozordi keksoz in ogmante. Dezyenmman, kou transportasyon bann komodite in ogmante dan en fason konsiderab. Trwazyenmman, kou fuel in ogmante. E katriyenmman, i osi annan en eleman malonnet parmi serten dimoun ki bann marsan, me osi bann endividi. Parski ozordi, en Seselwa ki travel, i dir avek ou, i pe al fer en pti debrouy. E letan i retournen, i fer en profi, e nou kapab menm dir, i touy son frer avek kou ki i vann sa bann keksoz. Avan COVID an 2019, pour ou anmenn en container 20 pye sorti Dubai, ti kout 2200 dolar. Ozordi, sa menm container, pour pran Dubai pour anmenn isi, i kout ant 5400 a 6000 dolar. In plis ki double. En container, en refrigerated container sorti Lerop, avan ti kout 2800 ero. Ozordi, i ant 5400 a 6200 ero. Ankor enn fwa, in double, menm triple. Avan COVID, en container 40 pye sorti Dubai ti kout ant 3800 a 4000 dolar. Ozordi, i kout ant 8000 a 9000 dolar. Ankor enn fwa, in double. En refrigerated container sorti Lerop, avan COVID, ti kout 4800 ero. Ozordi, i ant 9000 a 10 000 ero. Kou transportasyon, i annan en lenpak direk. E alor, si ou war serten komodite i ogmante, pa nou ki pe fer li monte. Benzin in mont pandan sa 16 mwan. Letan lemonn in konmans sorti dan COVID pour li rekonmans prodwi, benzin in mont par 49%. Dyezel in ogmant par 37% lo world market. E sa heavy oil ki nou servi pour nou prodwi elektrisite, li in mont par 84%. Alor, eski nou trouv li drol ki kou elektrisite in ogmante? Eski nou trouv li drol ki bann servis in ogmante? Eski nou trouv li drol ki pri lavi in ogmante? Osi, pandan son ladres, Prezidan Ramkalawan in anonse ki i ekspekte ki ver lafen Mars sa lannen, Air Seychelles ava kapab rezoud son bann problenm san ki okenn travayer i perdi zot travay. Sa in apre plizyer negosyasyon ki'n kapab redwir bann det ki Air Seychelles ti annan. Letan nou'n vin dan gouvernman, nou'n trouv nou avek en laliny aeryen, avek en det plis ki 150 milyon dolar. Depi lannen pase, e zis konman nou'n antre dan gouvernman, nou'n konmans travay lo la. Nou'n negosye avek Etihad e nou'n osi negosye avek bann bondholders. Air Seychelles ti al dan ladministrasyon. Ofet, i ankor dan ladministrasyon. Me ozordi, nou bezwen selebre, akoz atraver nou bann negosyasyon, nou'n reisi write off plis ki 100 milyon dolar det pour Air Seychelles. Savedir, Mister Speaker, nou'n nobou write off 1.5 bilyon roupi ki Air Seychelles ti drwa. Mon anvi alor, Mister Speaker, remersye tou dimoun ki'n ede pour ki ozordi nou trouv nou dan en pozisyon kot letan nou ariv lafen di mwan Mars, nou pou'n kapab, avek lespwar, fini rezoud tou sa bann problenm e Air Seychelles, son management i ava rantre pour li kapab kontinyen manage Air Seychelles san ki nou'n bezwen pous en sel dimoun. Se sa ki ti pe atann, redundancy par gran group, me nou'n reisi fer sa, e alor, pour mwan, i vreman en lafyerte pour nou gouvernman. E osi dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in dir ki dan sa transformasyon ki Sesel pe pas atraver ozordi, napa plas pour medyokrisite e lapares. I dir ki sak travayer i devret demande kwa ki zot in prodwi apre en lazournen travay e kwa ki i pe fer pour amelyor son landrwa travay, e dirizan bann lorganizasyon osi i devret pe demande kwa ki zot pe fer pour diriz zot lorganizasyon pli byen. I dir ki sa transformasyon ki nou pe pas atraver i enportan e se atraver nou performans ki nou pou konstri nou pei. E la mon anvi remersye tou bann dimoun ki travay dan servis piblik, ki pe donn sa ki meyer. I annan en kantite zot ki pe donn sa ki meyer. Weekend, zot pe regarde ki mannyer zot pou pas dan bann file pour zot nobou ed en frer, en ser Seselwa. Me mon bezwen osi, anmezir ki mon konpar bann ki pe donn tou, pour mwan eksprim mon dezapwentman avek sa bann ki zot lipye drwat i kole lo fren e zot lanmen gos i lo fren a men. Mon pa kontan avek sa, parski zot lentansyon se pour fer sa pep fristre dan sa transformasyon. Se pour sa rezon ki nou'n sanz sa non DPA. Nou'n anvi ki dimoun i kit sa vye model ki parfwa ti ganny servi konman en leskiz e ki parfwa ti pe tro kontrole. E byento pou annan en prezantasyon isi devan Lasanble, kot Miss Sheila Mohideen, nou nouvo Chief Secretary, i pou vini pou eksprimen, pou eksplik zot ki mannyer sa civil service pou transformen e ki mannyer pou annan plis lotonomi dan bann minister e dan bann diferan departman. E sa i ava fer ki performans i ava kapab pli byen ganny assessed, e non selman performans i ava pli byen ganny assessed, me avan ki nou rod plis larzan, plis logmantasyon oubyen plis resours, nou ava osi demande ki mannyer eski sa resours ki mon pe rode pou ede pou amelyor sa travay. Dan sa menm lespri, e sa ki nou'n eksperyanse, e mon war ki pou dir nou pei pe al dan sa direksyon, nou bezwen etabli bann pli o standar posib dan tou sa ki nou fer. E atraver sa, Seselwa i ava ganny rekonnet parey nou bann zanset ki ti donn tou, ki ti travay, ki pa ti bezwen travayer sorti aletranze pou fer sa. Nou osi tou, nou ava kapab reganny sa lafyerte konman bann dimoun ki travay. E la mon anvi dir zot, e se pour sa rezon ki nou gouvernman in pran en stance vreman serye lo sa size GOP, e ki anmezir ki nou'n met Seselwa dan lanplwa, nou'n kapab apre sa larg en pe plis sa GOP. Mon ava dir zot ki mwan mon vreman ofanse letan mon tann en envestiser i vini, i a pe rod en poursantaz travayer etranze pour travay dan son letablisman. Me selman an menm tan mon konpran li. Me nou ki bezwen sanz sa. E si nou sanz sa, la nou ava profite e la nou ava kapab koz en pe for. Prezidan Ramkalawan in osi koz lo sa sitiasyon ant Ikrenn ek Larisi, kot i dir ki si lager i deklare, i pou annan lenpak direk lo Sesel. Premye sekter ki pou ganny afekte i pou tourizm, ki pilye prensipal lekonomi pei. Sa nouvo market ki nou'n gannyen sorti dan Les, sorti Ukraine avek Larisi li menm. Parski letan si lager i deklare, Lerop pou met sanksyon, Lanmerik pou met sanksyon, e bann kart ensidswit pou bloke. Alors nou lendistri touris i kapab soufer. Lo lot kote, Lerop ki market ozordi pe grandi, sa osi tou i kapab soufer. Alors i pou annan en lenpak direk. E pep Seselwa, ozordi, se sa nou pli gran traka konman en gouvernman. Nou pe byen ale. An Zanvye la, nou'n ganny nou plis ki 22 000 touris. An Fevriye, ankor enn fwa, nou pou depas sa sif 20 000. E alors, nou pe byen ale. E parey ki nou ti pe byen ale an 2020 o komansman, e apre COVID ti aret tou keksoz, nou per ki pou dir, si lager i deklare an Ukraine, e Larisi avek Lerop i involved, i pou annan en lenpak mondyal. E pa zis nou Sesel ki pou soufer. E deza la, mon anvi dir avek zot ki pri fuel in konmans monte. Se pa zis nou Sesel, Losean Endyen antye pou ganny, pou soufer, Lafrik pou soufer, e partou kote. Alors, Mr Speaker, mon pe zis mansyonn sa pour mwan remind nou tou ki pou dir nou form parti sa vilaz global e ki sa ki arive dan en kwen lemonn i pou osi afekte nou e malerezman gouvernman Sesel pou napa okenn kontrol lo la. Prezidan Ramkalawan in dedye sa wikenn ki pe vini konman en wikenn aksyon de gras pour remersye Bondye pour ed pei ariv kot in arive ozordi. Prezidan in lans sa lapel letan i ti pe koz lo ki mannyer pei in travers sa letan difisil akoz pandemi COVID-19. Mon anvi fer lapel avek tou lakominote relizye e tou lepep Seselwa pour dedye sa wikenn ki pe vini Konman en weekend aksyon de gras depi Vandredi. Aksyon de gras pour remersye Bondye pour sa ki nou'n arive fer. E sa aksyon de gras, i ava termin dan en selebrasyon milti lafwa, le 28 Zanvye, le 28 Fevriye, anler State House, kot ankor enn fwa, nou pou tourn ver Bondye, egzakteman parey nou ti tourn ver li letan nou ti lo nou zenou. Me la nou pou retourn ver Bondye pour nou remersye li e pour nou loue li pour lafason ki in pran swen avek nou. E Lasanble i rezwenn sa Vandredi le 25 apartir 9 er bomaten, kot bann manm pou konmans donn zot repons lo diskour Prezidan Ramkalawan lo Leta Lanasyon. Sa pou konmans avek le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon ek dirizan zafer gouvernman, e lezot manm pou swiv apre. Sa pou an direk lo SBC 2. E diskour Prezidan pou repase taler en pti pe apre 9 er lo SBC 2. Avan ki Prezidan ti fer son diskour lo Leta Lanasyon, ti annan de nouvo manm ki ti pret serman pour form parti setyenm Lasanble. Sa de nouvo manm i dir ki zot parti in swazir zot pour vin kontinyen travay ki zot ti deza pe fer dan sizyenm Lasanble Nasyonal. Paul Ernesta sorti dan parti United Seychelles e Flory Larue sorti dan parti Linyon Demokratik Seselwa ti pret serman apremidi dan Lasanble Nasyonal. Msye Ernesta pe ranplas Madanm Noline Sophola e Manmzel Larue pe ranplas Gianni Letourdie, ki toulede ti manm a baz proporsyonnel. Msye Ernesta e Manmzel Larue in osi dir ki laz pansyon retret ki pe ganny propoze i en size ki devret annan plis konsiltasyon lo la pour adopte sa ki meyer pour tou dimoun e osi pour pei. Nou ti koz avek zot zis avan ki zot ti sermante apremidi. I, Paul Volbert Ernesta, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Premye pour pret serman apremidi devan setyenm Lasanble Nasyonal ti Paul Ernesta. I pe ranplas Noeline Sophola, manm proporsyonnel parti United Seychelles, US. Msye Ernesta pa nouvo dan Lasanble, i ti dan sizyenm Lasanble konman manm elekte pour distrik Takamaka. Parey sa travay ki nou'n konmanse depi dan sizyenm Lasanble. So, i plizoumwen kontinyasyon. Ozordi, lepep i bezwen plis dimoun kapab reponn son lavwa, vin lavwa pour nou pep, koz plis pour nou pep. Akoz sitiasyon out there, nou pep i bezwen dimoun ki kapab koz pour zot, vin sa lavwa pour zot. E sa, i en keksoz ki mon pou fer sir, ki mon pou vreman pe kapab reponn e koz pour nou pep, e fer sir nou bann konsern nou pep i pas devan e dimoun i tande. Akoz Lasanble ti disoud pli boner, ki zot pa ti konplet zot 5 an. Petet la akoz ki pe prezan zot pe retournen, en lot pe sorti pour zot pran plas. Sa i en lafors travay parti lo son stratezi travay, ki parti ki li ki deside ki mannyer i pou fer an se ki konsern son bann manm. E kot la, mwan, se ki enportan, se ki mon'n retournen, se parti in vwar dan mwan sa zonm, sa dimoun kalite kapab vreman vin sa lavwa pour nou pep. E vwala, ankor parey mon'n dir pli boner, pour nou kapab pouse, pour anmenn plis travay parti e travay pour nou bann dimoun out there. Nou konpran ki zot pe retournen, parey in annan avan, ki'n retournen osi, ki pa ti'n konplet zot 5 an, akoz sa pa ti pou fer zot kalifye zot pansyon MNA. Eski sa i en rezon akoz ki zot pe retournen osi? Parey mon'n dir ankor, sa i en desizyon parti pour li konnen, e sa, kot bann manm proporsyonnel, ki mannyer i kapab servi son bann manm, e get son lafors ki annan, e get son bann dimoun ki annan, e li anmenn son bann dimoun pour fer sir ki vreman pe reponn sa travay e bezwen aktyel pour pei e pour parti. Ben, rezon pansyon. I pa neseserman. Si nou pou reste en pti pe lo size pansyon la, propozisyon se ki sorti 63 an pour aprezan vin 65 an. Ki ou lopinyon lo la? Get sitiasyon Sesel ozordi. Get sa dimoun ki'n travay. En? ozordi petet li, i kapab pa pe zwir sa 65 an. Me nou bezwen kapab vwar en fason ki mannyer nou kapab soutenir sa dimoun. OK? E alafen, en dimoun ozordi in travay, in donn tou. Letan in ariv son 60 an, i nepli kapab kontribye, i nepli kapab travay ankor. Eski sa dimoun i bezwen ganny pini? Eski sa dimoun i bezwen ankor 4 an, swa 5 an, pour li ganny en pansyon? Ouswa nou pa kapab, nou merit rod en fason ki mannyer pour nou kapab ed sa dimoun pour li kapab viv ankor an plis lontan? So, basically, ki mwan mon pe dir, se ki nou bezwen annan sa lespri konpasyon. Nou bezwen get, nou pa fer bann desizyon, bann keksoz ki zis global, zeneralize, me anmenmtan letan nou pe pran sa bann desizyon, nou pe pini enn, nou pe pini de. Me letan nou krwar nou pe fer sa ki byen, nou pa pe neseserman pe fer sa ki byen. E nou bezwen fer sir, tou desizyon ki nou pran, tou desizyon ki nou pran ki afekte sa pep, nou bezwen fer li bann desizyon enformen. Ekout lavwa sa pep deor. Ekoute ki pep pe dir. E then nou kapab pran sa desizyon ki pou ed sa pep, ki pou byennet sa pep e byennet sa pei. Ler zot pe propoz laz pansyon sanze sorti 63 an pour vin 65 an, nou pa'n tann ditou konsernan bann pansyon MNA ki mon krwar zot ganny li a laz 55 an. Eski la ou krwar, mon pa'n tann ki sa pou sanze oubyen pou monte, si zanmen i arive i monte vin 65 an, eski ou krwar sa i en desizyon ki zistifye pour lamazorite popilasyon ki pour zot pou mont 65 an? Parey mon'n dir, ankor, tou keksoz, tou desizyon ki nou pran, nou bezwen fer li bann desizyon enformen e get byen, balans keksoz byen, and then apre nou kapab pran en desizyon, gete kwa ki fezab e kwa ki pa fezab. Eski ou pou oke, ou pou ganny ou pansyon 55 an, ler mwan, mon pou ganny pour mwan 65 an? Sesel i pour nou tou. Oke? Sesel i nou tou e nou tou nou bezwen ganny gete parey. Oke? Parey mon'n dir, sa ki bon pour mwan, i bon pour mon frer. Sa ki pa bon pour mwan, i pa kapab bon pour mon frer. Oke? So, vwala mon take lo la. I, Flory Alice Larry, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Flory Larry osi pa nouvo dan Lasanble, i ti manm proporsyonnel LDS dan sizyenm Lasanble, la i pe ranplas Jenny Letourdi. I dir ki son parti in swazir li pour vin kontinyen travay ki'n deza konmanse. Dan sizyenm Lasanble, mon ti zwe en rol pour anmenn en kantite keksoz devan. Mon pa krwar sa i sanze, ankor en kantite keksoz pour nou koz lo la. Me selman, an zeneral, mon krwar i annan en tim for lo kote LDS. E mon krwar atraver travay ki mon'n fer avan, i annan en kantite keksoz mon kapab share avek bann ki nouvo e anmenn bann keksoz an plis pour zot osi. E zisteman, dan sizyenm Lasanble, nou konmans sa MNA tre vokal. Apre, pour en pe letan, nou pa'n tann ou ankor. Akoz sa? Mon krwar sa i normal. Sak fwa en dimoun i fini dan Lasanble Nasyonal, nou retourn en sitwayen prive. Mon krwar nou annan nou lavi prive. E tan ki ou napa sa pozisyon, i fer ki ou pran ou plas. Mon'n fer serten travay dan background, bann led ki mon'n donnen, bann lopinyon. Mon ti ankor toultan en manm Council LDS, mon'n toultan al bann meeting, mon'n partisipe toultan. So, mon krwar lo kote en dimoun ki son travay fini dan Lasanble, mon krwar ou retourn en sitwayen prive, pa toultan ki ou reste dan limelight. Nou ti'n aprann osi atraver rezo sosyal ki Flory ti annan kek problenm medikal. Ki ou annan pour dir lo la? Mon'n pas dan serten sitiasyon lo kote COVID. Mon krwar sa in tap dimoun dan diferan fason, bann izolasyon, e mon krwar se en topik ki nou pou bezwen adrese. Me selman mon'n kapab overcome avek led e sipor mon fanmir. E i annan plizyer dimoun ki'n pas lo la, me selman mon krwar akoz mon en dimoun ki dimoun i konnen, zot in koz lo la, me selman mon krwar i en keksoz ki nou bezwen koz lo la, akoz en kantite manm piblik osi in pas atraver bann sitiasyon. La, en topik so dan popilasyon, se sa laz pansyon. Ki sa ki pe ganny propoze, se ki sorti 63 an pour vin 65 an. Ki ou pwennvi lo la, ou? Mon krwar se en topik nasyonal, i relevan, dan tou pei lemonn, ou vwar ki sa i ganny koz lo la. Mon krwar ki bokou plis Seselwa i bezwen partisipe. Me selman letan nou partisipe, nou pa zis vokal. Nou bezwen al lo website pansyon, lir, konpran ki sa ki pe ganny propoze. E letan nou anmenn nou lide devan, swa nou agree, swa nou pa agree, nou bezwen donn bann solisyon konkret. Akoz sa i afekte tou dimoun, si ou LDS, si ou US, i pour tou popilasyon, tou Seselwa. Alor letan nou anmenn nou deba, annou anmenn en deba ki edike e ki faktyel. Apre mon krwar nou a kapab ganny konklizyon, me desizyon pa ankor pran. E zisteman, ou ti dan sizyenm Lasanble ki ti disoud avan zot manda ti fini, en manda 5 an, ki fer zot pa'n konplet sa 5 an. Eski petet la zot pe retournen pour zot konplet sa letan ki neseser pour zot kapab ganny zot pansyon MNA? Mon krwar ki parti in pran en desizyon pour li anmenn bann manm ankor dan rotasyon lo kote proporsyonnel. Mon krwar US osi in fer parey. Mwan, de mon kote, mon la pour kontribye anver mon pei, lo kote bann size nasyonal e sipor ki parti i bezwen. MNA, zot ganny pansyon 55 an, si mon byen. E sa ki pe ganny propoze pour lezot dimoun, lamazorite dimoun dan popilasyon, se 65 an. Nou pa'n tann nonm ditou ki pansyon MNA, laz pansyon osi kapab monte sorti 55 an, petet pous en pe pli o. Sa nou pa'n tann ditou. Me si zanmen pour popilasyon, larestan dimoun, i monte, i vin 65 an, pour MNA i reste 55 an, eski ou krwar sa i zistifyab? Teknikman, sa pa korek, akoz bann manm Lasanble ki ganny zot pansyon 55 an, i bann manm Lasanble ki'n konplet trwa term selman. Fodre ou konplet trwa term antye pour ou tous ou pansyon 55 an. Sa bann rezonnman ki ti ganny donnen sa bann letan, ki ti avan ki nou ti dan Lasanble, i ki en manm Parlman, i donn en kantite son lavi personnel, son letan, i 24 lo 24, 7 zour lo 7, toultan. E pour fer 15 an, zot ganny sa konman en bonous pour sa kantite travay e lenerzi ki zot mete, akoz zot napa en letan pour zot. Zot sakrifye zot fanmir e kantite keksoz personnel pour fer sa travay. Pour lezot manm, i 60 an e non pa 55 an. E nou pa ganny en pansyon letan nou annan 45 an, 40 an, letan nou arete. Selman letan nou ariv laz 60 an ki nou tous sa pansyon. Me still, si zot ganny 60 an, nou pa'n tann nonm ditou ki pou kapab sanze osi vin 65 an pour bann MNA, parey pour lezot. I en bon kestyon, me mon krwar i en deba ki bezwen ganny met lo latab. Vreman, i en pti, pti group dimoun ki benefisye pansyon a 60 an, me selman wi, i en keksoz ki a ganny met lo latab, depandan ki arive. Ou'n koz lo MNA ki donn zot letan dan lakominote, ki vre. Me selman osi, i annan lezot travayer osi ki donn bokou letan, get dan lasante, par egzanp, la ki bann pandemi COVID, kot tou dimoun pe travay osi, pe donn koudmen, kwa. I annan bokou dimoun ankor dan lezot sekter osi ki travay bokou. Konmsi nou pa pe fer en pe sa distenksyon, nou pe get zis en bor. Diferans ant en MNA ki annan en distrik, ouswa ki annan serten responsabilite, i ki i bezwen leve lo son lili nenport ki ler. Nenport ki ler, sanmdi, dimans, toultan. Nou napa en ler travay fiks, 8 er, 4 er. Ou pe donn lezot legzanp dimoun dan lasante. Zot annan en shift, 10 erdtan, 12 erdtan, apre zot al kot zot. Ou bezwen sakrifye sa. Lo kote ou fanmir, si i annan en lensidan ki'n arive, ou bezwen kit ou fanmir ale. I annan diferan keksoz ki nou fer ki pa egzakteman parey dan sa kote. Akoz en dimoun ki travay, i annan son ler kot i konmanse, kot i fini. Me selman, sa bann pwen i relevan. Annou fer li en deba ki a bann keksoz pour monte, e nou ava kapab adres li. Nou aprezan al lo en lot size, sa se prosedir lavant Seychelles Pride, kot Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in fini met sa rapor final lo son sit internet. Dimoun i kapab vwar sa rapor lo ladres www.finance.gov.sc. Nou kontinyen avek nouvel. Apre 2 an, bann paran dan distrik Glacis ganny en nouvo landrwa pour kit zot zanfan pandan lazournen. Sa i kot daycare The Playhouse, ki Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter e MNA pour distrik Glacis ti ofisyelman ouver yer. Sa daycare i kapab pran 60 zanfan. Mon pa pou toultan lev ou dan lannwit pou donn mwan dile. Mon pa pou toultan plere pou pran mwan dan ou lebra. Ou pa pou toultan bezwen atrap mon lanmen pou fer mon marse. Se avek poenm Mon pe grandi, lir par zimel Ariel e Alana Marengo, aze 8 an, ki seremoni pour ofisyelman ouver daycare The Playhouse ti konmanse. Mon bann zoli lenz pou nepli antre lo mwan. Mon bann soulye osi pou sere. Sa ti swiv avek sanson Mon annan lespwar ki Dantria Malcozan ti sante. Mon konnen ki nou ankor sanse. Apre sa, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, e MNA pour distrik Glacis, Regina Esparon, ti devwal plak pour ouver sa daycare. Sa daycare ti'n deza konmans vey zanfan depi le 4 Zanvye sa lannen, e la i aktyelman annan 24 zanfan. I sitiye zis par deryer bus stop apre klinik Glacis. Marvel Simeon, ki operater sa daycare, i dir ki in toultan anvi fer sa louvraz e pour le moman zot annan zis trwa travayer, me zot pou rod plis pli tar. Pandan mon parkour kot ICD, mon'n rankontre bokou loportinite ki'n donn mwan detrwa bagaz e mon ofe avek bann standar lenplimantasyon ki mannyer pour operate en servis vey zanfan. E mon osi, depi avan, depi lontan, mon ti a kontan fer sa servis. E mon vwar ki mon parkour lavi in diriz mwan, bann diferan parkour kot mon'n pase, in ede, in kontribye pour mon kapab finalman akonpli mon dezir. Letan en paran i ti a kontan vini, normalman nou annan nou registration form. Lo sa registration form, i annan tou bann detay konsernan sa zanfan, son paran, dimoun ki responsab li, e ki paran li sipoze anmennen pour son zanfan. Pandan son ladres dan seremoni louvertir sa daycare, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, i dir ki sa fasilite in finanse antyerman par gouvernman e in remersye tou dimoun ki'n zwe en gran rol pour sa proze vin en realite. Sa proze in kout 2.1 milyon roupi. An term kapasite, sa daycare i kapab pran 60 zanfan. Sa daycare ti biro ladministrasyon sa distrik avan, e an 2019, travay ti konmanse pour fer li vin en daycare. Nou kontan ki dan distrik Glacis, ki apre en bon pe letan zot pe fer en fasilite koumsa pour bann zanfan ek bann paran, ki in vin en realite. I fer premye daycare ki nou annan isi dan Glacis. Nou osi tou nou annan childminders, e nou annan de childminder ki'n anrezistre avek ICD, ki osi tou pe ofer zot servis dan distrik Glacis. So, nou swete ki dan lavenir, byensir avek resours, avek bidze, ki nou ava kapab annan lezot fasilite parey isi dan lezot distrik. Sa daycare i pran zanfan ant 4 mwan e 3 an edmi. I 2250 pour bann zanfan par lao 1 an, e pti baba i 2500. I ouver depi 7 er bomaten ziska 5 er diswar. Si paran i vin pli tar ki sa ler, i pou annan en kou adisyonnel ki pou vin avek. Sesel e Portigal pe fer fas avek preski menm defi, e zot kapab aprann avek kanmarad diferan fason fer e solisyon pour adres sa bann defi. Se nouvo anbasader Portigal pour Sesel, Costa Moura, ki'n dir sa apre ki i ti'n prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Anbasader Lalmanny pour Sesel, Annette Gunther, ti osi rankontre Prezidan bomaten. Anbasader Antonio Costa Moura i dezyenm anbasader Portigal ki'n ganny akredite Sesel. Sesel e Portigal ti etabli relasyon diplomatik an Out 1976. Dan son rankont avek Prezidan bomaten, Anbasader Costa Moura in dir ki zot in abord plizyer size bilateral. Maritime security, namely the intervention of UN NAVFOR and the helping, and the strategic position of Seychelles in this region of the world, regarding maritime security, combating drug trafficking, and other issues of cleaning the waters of the oceans. Also interesting was the exchange of views in matters relating to renewable energies. The Republic of Seychelles is doing a wonderful, fantastic job in that area. We in Portugal, we too, we try to improve the percentage of renewable energies in the global package of energies. We achieved already interesting results. We want to share this experience with the Republic of Seychelles. Zot ti osi adres size lekonomi ble e lendistri tourizm soutenab. I ti rankontre Vis Prezidan, Spiker Lasanble Nasyonal, Minis Dezinyen, dirizan lopozisyon e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer. Msye Moura pou baze Maputo, Mozanbik. Lot personnaz ki ti State House bomaten ti Anbasader Lalmann pour Sesel, Annette Gunther. Ti'n vin rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan, i ti ganny akredite an 2018. I dir ki pour rezon COVID-19, bann proze korperasyon ant le de pei pa'n materyalize, me bann proze ki ti deza konmanse pe kontinyen. Of course, even though I could not personally travel as an ambassador, come and visit the Seychelles, we have been in touch with the Seychelles authorities and ministries on various issues, such as the upcoming UNEA, United Nations Environmental Assembly, that is coming up in Nairobi next month. And because cooperation in the area of climate change and environmental protection between Germany and the Seychelles is very strong. We have five projects in the Seychelles under the International Climate Initiative, and they have been ongoing, also on a slower pace than expected. But I have visited one of those projects a few days ago here on the Seychelles, where we want to, or where we have started since 2019 to establish co-management systems of protected marine areas. And I have seen how the community, the local authorities, the national authorities, and the youth are brought together in protecting those areas and learning about their value, why it is important to protect them, and what each of those stakeholders can contribute to the protection, but also what they can contain from the protection. We have visited a primary school where a club, a students' club was formed that now is part of that protection initiative of that community to protect the marine park areas here on this island. Madanm Gunther yer ti rankontre Speaker avek Depite Speaker Lasanble Nasyonal e osi dirizan lopozisyon. Chargé d'affaires américain pour Sesel, Jude Deber, in rankontre MNA proporsyonnel LDS, Nadi Zialor. Zot konversasyon ti deroul otour sa size dimoun ki pe viv avek dezabilite. Pandan sa rankont, MNA Zialor, ki li menm i viv avek en dezabilite, in koz lo son vizyon pour vwar en sosyete kot tou laspe devlopman i pran kont dimoun avek dezabilite oubyen otreman kapab. E sa i enkli dan domenn lenfrastriktir, lalwa e sistenm ledikasyon. Chargé d'affaires américain in renouvle sipor Lanmerik pour sa vizyon kot devlopman isi i enkli e aksesib pour tou dimoun. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir ki vizyon Sesel se repran kontrol leadership dan domenn lapes dan rezyon sidwas Losean Endyen. In dir ki pandan plizyer lannen, Sesel in zwe en rol kle dan lendistri lapes ton, me depi en pe letan, i pa'n ganny sa sipor pour bann aksyon determinen. Minis Ferrari ti fer sa deklarasyon Bruxelles tou dernyerman pandan en rankont ki ti fer avek Komisyoner Eropeen pour Lanvironnman, Losean avek Lapes, Virginijus Sinkevičius. E Minis Ferrari in promet ki Sesel pou konmans en koze avek bann pei sidwas Losean Endyen pour zot zwenn ansanm, fer sir ki zot adopte menm pozisyon e stratezi pour promouvwar lapes soutenab a lonterm. E anmenmtan, lit kont lapes ilegal dan Losean Endyen. E dan bann lezot rankont avek o zofisye resours maritim kot Linyon Eropeen, Minis Ferrari in remersi sa lorganizasyon pour pran an kont bann egzizans peser Seselwa. Departman Lapolis in sispann enn son zofisye senior pandan ki en lanket e prosedir legal pe fer kont li. Sa i swiv rapor ki Asistan Sirentandan Hendrick Léon ti fizikman atak en zonm 40 an Kordgard Santral Zedi pase. Sa zonm sorti La Réunion Gare ti resevwar tretman medikal e ganny large menm zour. Departman Lapolis i dir dan en kominike ki desizyon zesyon lapolis i dir pour li menm an relasyon avek move konportman par manm lafors lapolis. E se avek sa nouvel ki nou ariv a lafen bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.